Banyak hadangan yang turun dari Kalang di sini. Wah, terjun bebas di tujuh kalang hadangan. Nah, indukannya mau putar balik mencari anaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi kawan-kawan. Kita akan menuju Kalang Hadangan. Ikuti terus hingga selesai. Kita hampir sampai. Sebelum menyaksikan, jangan lupa dukungannya dengan like dan subscribe. Terima kasih. Kita sudah sampai di Kalang Hadangan. Kali ini kita akan menurunkan dari kalang dan melepaskannya di alam untuk mencari makan. Ini hadangan atau kerbaunya masih berada di kandang atau di kalang. Kita di tujuh kalang hadangan. Semuanya masih berada di dalam kalang. Ini yang semalam handak beranak tuh beranak sudah lah. Berapa yang beranak dah? Anaknya, Bang? Oh, jadi sekali beranak seikung aja. Bisa lah dua lah. Mau lah dua ikung beranaknya. Jarang, Pak. Yang putih ini anaknya. Nah, jadi yang kemarin itu di dalam kamar ini sudah melahirkan. Dua-duanya sudah melahirkan. Siap turun ya nah. Yang di sana juga masih belum turun dari kandangnya. Itu juga di sana. Jadi di sini tempatnya tujuh kalang hadangan. Yang mamanya mana inilah? Oh, mamanya yang dalam lah. Itu menyusui lagi nah. Apa bedanya yang tanduk panjang sama tanduk yang pendek dah? Umurnya belum, belum tuha, anu, tuha umurnya. Oh. Tuha umurnya nah. Yang tanduk. Kawa yang anu, yang laki kada panjang, yang bini kada pendek. Kada jua. Yang bini panjang. Yang bini panjang lah. Jadi yang laki ini yang pendek lah. Ini yang bini berarti. Sudah tuha umurnya itu kayak panjang dia tanduknya tuh. Ini kah? Anu, matinya. Berapa tahun ini? Tahun dia tuh. 4 tahun lah. Tahunan kayak kira-kira. Tahunan deh. Yang ini. Berarti semakin panjang tanduknya berarti semakin tuha umurnya lah. Mulai pabila pian maharagu hadangan nih, menggaduh? Alah, saya sudah. Mulai anu kah? Mulai orang tua dulu lah. Diterusakan lah. Nah, yang sedang menyusui sudah selesai, siap keluar dari kamarnya. Jadi ini mau dikeluarkan dari kamarnya. Anaknya ditinggal di dalam kamarnya. Jadi ibunya dikeluarkan dari kamar untuk dilepas mencari makan. Ini sudah keluar. Nah, kawan-kawan, jadi hari ini kita akan melepas hadangan dari kandangnya atau dari kalang hadangan untuk mencari makan di rawa. Jadi ini persiapan untuk melepas hadangan dari kalang. Jadi kita terus hingga selesai. Proses penurunan hadangan dari kalangnya satu persatu sudah mulai turun. Nah, satu persatu sudah mulai berenang untuk mencari makan. Jadi diburu dulu lah. Diburu dulu lah, hanyar turun. Nah, yang di belakang ini indukan dari hadangannya. Ada yang arah naik nah. Mamanya lah yang arah naik nih. Oh. Mencari anaknya. Ini indukannya menghalangi nih. Ayo turun. Ayo semuanya turun. Semuanya turun berenang. Wah, terjun bebas. Sekarang kita akan menggiring kerbaunya untuk mencari makan ke tempat yang lebih banyak rumputnya. Di sini masih banyak hadangan yang masih berada di kalangnya, belum diturunkan. Nah, jadi ini nanti akan banyak hadangan yang turun dari kalang di sini. Di tujuh kalang hadangan. Ini sudah pada mulai mencari makan. Jadi hadangannya digiring ke tempat yang banyak rumputnya di sini. Semuanya pada berenang. Sampai situ pang biasanya mantar. Jadi diarahakan aja dulu lah. Habis itu bisa seorangnya. Ini anu kan dileman pak ini nih, itu surut. Oh. Matang. Jadi mencari yang tasurut lah. Iya. Supaya nyaman makan. Anakannya kan dia ini ada juga. Yang halus lah. Kada leluasa pang nya makan kalunya dalam benar. Ini indukan tadi nih. Ya. Lain lah. Ini tukang bisa anu paling kakalang nih. Itu yang berdua beranak yang kita ambil semalam nggak ada? Barang itu. Yang tukaran. Jadi kalaunya beimbai menurunakan bisa tercampur lah. Kalau tercampur tuh apa ngalih kah maarahakannya? Nah, ini anu gunduran berpisah-pisah aja, anu. Kalau di surut tuh nyaman misah di Yang pas kering lah. Jadi antara musim banyu dalam lawan musim kemarau, nyaman musim apa? Kemarau, Mas. Nyaman kemarau lah mahaga hadangan nih. Hadangannya sudah mulai makan. Jadi seharian makan pang nya lah. Kita hampir sampai di hutan. Jadi di sini rumputnya itu lebih banyak. Jadi hadangannya digiring ke arah sini untuk mencari makan. Ini indukan yang mencari anaknya itu. Kalau yang anak tadi umur berapa kalaunya bisa dibawa ke bawah sini sudah? Seminggu, 10 hari. Seminggu sampai 10 hari. Oh, kawa digiring kayak ini jua lah. Yang di dalam kayak ini kayak mah kadang anu kada dilepas dulu kayak 10 hari itu. Oh, kalau nya banyu dalam kayak ini. Kada dilepas, dibiarakan di dalam kandang tadi aja. Kandang. Kayak apanya tuh bisa ya langsung berenang lah. Bisa. muara, mana ini barang sungai itu nah. Nah. Jadi langsung bisa berenang lah. Lain kaya manusia. Harus belajar dulu. Nah, indukannya mau putar balik mencari anaknya. Itulah yang indukan yang satunya lah. Jadi ini dua indukan dipisah dari anaknya, anaknya berada di kalang karena airnya sangat dalam dan baru melahirkan. Jadi untuk sementara dipisah dulu untuk mencari makan. Kaya manusia aja. Orang tuanya mencari anaknya. Terpisah nah. Dia terus mencari anaknya karena begitu sayangnya. Sudah mulai masuk ke hutan. Kalau sudah sampai ke sini nih bisa bebuliknya lah. Yang mana, Pak? Nih hadangannya nih. Semua. Dari mana, Pak? Kalau yang indukan yang hanyar melahirkan nih, Bang, Nah, mau bulik, Pak. Itu mau bulik lah. Kita memasuki kawasan hutan. Hadangannya mulai makan. Jadi seharian di sini untuk mencari makan. Jadi kalau nya banyu dalam ini tajauh lah menggiringnya. Mencari nang tesurut. Umpat beranak kah? Yang mamanya yang dua adalah. Itu dua kah anaknya? Ada maksudnya itu sekali beranak langsung dua itu kah? Jadi kenapa pian jadi bagaduhan hadangan nih? Turun temurun sudah hadangan ini. Sudah turun temurun. Digiring terus mencari tempat yang lebih surut untuk mencari makan. Jadi kalau tempatnya yang dalam itu susah untuk kerbau yang lebih kecil dalam mencari makannya. Jadi digiring ke tempat yang lebih surut. Jadi ini hutan kayu galam. Yang ada di sekitaran tempat sini. Jadi untuk mencari makannya itu keluar masuk hutan. Nah, kawan-kawan, jadi seperti inilah cara melepas hadangan dari kalangnya dan digiring ke tempat untuk mencari makan. Jadi kalau airnya dalam seperti ini, itu digiring ke tempat yang lebih surut agar kerbau yang lebih kecil itu tidak kesulitan dalam mencari makan. Sampai di sini dulu video kita kali ini. Semoga bermanfaat dan dapat menghibur kalian semua. Salah hilap mohon maaf. Terima kasih banyak sudah menonton. Jangan lupa dukung kita dengan like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.